kita Cahyani Putri Ramadhani. Perkenalkan, aku Cahya, ini temanku Diva. Sekarang kita akan buat slime, challenge slime 1 menit kak? Apa? Challenge biasa. Oh, challenge buat slime. Dengan ini nanti dikasih bahan-bahannya. Nanti kita kocok-kocok. Ini bahan-bahan. Ini pewarna ya guys. Ini ada bahan-bahannya, ada citra. Ini Hand body, slime egg, parfum, baking powder, sabun cair, lem final, hijab fresh, pewarna. Ini ya baking soda dan bedak nih. Ini baking soda, ini bedak. Sekarang kita mulai. Sudah nih, sudah. sabun cair guys. Kasih dulu ini level final. Nih sabun cair guys. Ayo, Sabun kasih cair. level finalnya dulu. Ini sedikit dulu kak. Nanti kan juga kita mau bikin yang challenge itu toh. Kenapa nggak bisa dikasih ini sama itu bisa kok. Tapi Sabun cair ya guys. udah mau sabun cair. Sekarang saya ya. Mbak, kenapa ini? Iya sudah dia sudah. Hijau fresh, kalau hijau fresh. Misalnya. Ini ya guys. Udah sedikit aja. Tapi Hijau kita bisa fresh. kasih apa? Yang bahan-bahan tadi kita pakai bisa kasih tambah banyak atau sedikit aja ya guys. Nah, sekarang kamu. Ini pewarnanya terakhir ya. Ya. Mana? Nih, sama-sama. Kamu kan sama-sama. Baking powder. Parfum. Parfum. Susah kok ini ternyata. Mana nih? Bukan buka kan? Jangan terlalu banyak. Udah, masuk balik nanti udah padat. Saya lagi. Apa? Bedak. Ya, udah bagus ya. Air guys. Ini belum ada. Bedak. Ini mana ya? Terus gitu. Guys, tunggu ya guys. Guys, kita disini ada air. Kalau warna tuh yang penting teksturnya. Nah guys, jadi jatuh karena kesenggol tadi tuh. Iya, kita senggol. Terus tuh kasih air kan macamnya. Ini kelihatan. Ya, kamu kan? Iya. Kau belum. Oh, Air ini. Saya lagi ya Kau tadi guys. sudah berapa kali? Ini parfum, bedak. Kok hijab fresh ada lagi? Iya toh memang ada. Oh, ada lagi? Iya. Sekarang aku ya. Hand body. Banyak sekali. Kayak udah mau jadi. Oh jadi warna kuning kalau tadi bekas. Iya. Guys, ini tuh. Taruh mana ya? Malas. Taruh atas sini aja. Saya lagi ya guys. Aduh, kalah gue nih. Padahal aku yang punya channel. Sabun cair. Itu lagi. Oh, sudah dapat sabun cair sudah. Parfum. Aduh, itu. Sabun cair lagi guys. Ternyata aku nggak mau banyak-banyak. Soalnya tadi sudah banyak. Iya, saya nggak ada apa. Cair dong. Ini ambil nih. Ini kok tinggal satu ini nanti kita suit lagi. Baru nanti dapat itu. Baking soda. Ayo lagi. Baking soda. Apa yang belum ya? Ini hand body kok sudah. Udah. Oh, sudah. Kayak aku hand body itu deh. Iya. Jangan terlalu banyak ya guys. Nggak tahu nanti apa jadinya. Lihat. Hand body. Lihat. Nah, sudah nggak usah yang ini ya. Kukunya udah mulai dia. Ya. Sangat cair loh. Ini guys. Sekarang
Ini biru. Pink. Biru. Pink biru. Kan udah warna ungu. Iya kebanyakan ya. Satu tetes aja kalau kasih. Kebanyakan. Karena kan sedikit. Ya. Saya tambahin lem Provina lagi ya guys. Aku juga ah. Ini kita bikin yang satu dulu. Ya jadinya nggak terlalu bagus warnanya guys. Kayak Aku mau sekali. jadi sabun cair lagi. Enggak mau. Nggak bisa. Nggak bisa guys. Siapa ya? Yang kau tadi dapat apa? Jelek-jelek. Air lagi tuh. Malah kan cair. Sekarang kita kasih Slime activator. ini saya. Ya aku taruh slime egg-nya, taruh di itu taruh egg dulu. Kok kasih langsung aja ya? Banyak. Kasihnya masih cair. Yeay guys, jadi. Tapi belum terlalu jadi. Ini malah cair. Kasih tambah apa kayak gitu? Sabun lem Provina itu. Enggak. Tapi nanti tambah. Kita mau bikin yang satu ini. Mana? Tidak ada kah? Tidak mana? Berdua. Aku taruh di depan kali. Iya. Saya yang dapat itu. Banyak kan? Dia ternyata mau tukeran guys. Aku gagal guys. Yang menang adalah teman aku. Padahal yang punya channel dia loh guys. Apa? Tunggu ya guys. Apa? Aku skip dulu. Dulu. Maaf ya guys, tadi cuma adik aku panggil. Iya. Ya, aku punya jadi. Aku punya nggak jadi. Guys, yang menang adalah teman aku. Kenapa kok? Udah, biarkan. Iya guys, jadinya. Lu kemana ya? Nih ya. Keluar. Warnanya tuh kayak bagus ya di sana. Padahal ini kayak mau jadi warna hijau. Makan. Iya. Kayak mau warna hijau. Padahal di situ kan warnanya biru. Iya. Ternyata bagusnya kalau pakai sabun cair. Coba kau punya. Ya guys, tadi aku ngasih tambah sabun cair baru bisa kayak yang ini ya. Baru mengental. Nih dia punya baru mengental guys. Ternyata. Tapi kamu tetap kalah. Iya memang. Kan bikin nanti sia-sia daripada aku buang. Iya. Baik. Ini ya guys. Nah ini udah menggumpal ya. Tadi cair banget. Bagus kan guys warnanya biru. Lebih bagus aku punya. Kenapa? Ya guys, ini. Lengket. Tapi lengket. Jadi aku mau kasih slime egg lagi lah. Tadi belakang. Gak apa-apa lah, yang penting seru. Ya kan Cahya? Jadi Ngomong kita bukan teman ya, kita sahabat. ya, tapi ada rambut. Kok baru jadi guys. Padahal ini tadi aku sempat nggak jadi loh guys, gara-gara ada hijab fresh itu. Hai guys, kita Skip skip dulu ya. Hai guys. Tadi Jadi. adeknya lagi ya. Nanti kita bikin satu video lagi kok. Videonya Oh ya jangan lupa Bikin slide. like, komentar and subscribe ya. channel aku. Jangan lupa.
Ngomong-ngomong aku nggak punya channel ya guys. Kita mau lagi. Dadah.